Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला के फजल से यूके जलसा सालाना की आमद है. Yüce Allah'ın lütfuyla İngiltere Celsası başlamak üzeredir ve inşallah Teala gelecek Cuma'dan itibaren Celsa başlamaktadır. İnşallah Teala başlayacaktır. Yüce Allah'ın lütfuyla değişik şubelerde çalışan görevliler çok zaman alıyorlar ve Celsa Salana'nın hazırlanması için çaba sarf ederek fedakarlık yapmaktadırlar. Buraya gelenler, Celsa'ya katılanlar, gayri Ahmedi misafirler genellikle her sene gelirler. Onlar hayret içinde kalırlar. Küçücük bir şehir geçici olarak hazırlanır. Orada her çeşit kolaylıklar bulunur. Ve bu iş 10-15 gün içinde olur. लेकिन जब उन्हें ये बताओ कि ये सब कुछ अहमदी वॉलंटियर्स करते हैं और ancak onlara anlatıldığı zaman bütün bunlar Ahmedi gönüllüler tarafından yapılmaktadır ve öyle insanlar bunu yaparlar ki fiilen bunlarla hiç alakası yoktur. O zaman söylediğim gibi onlar için büyük bir hayranlığa sebep olur. Şüphesiz biraz para sarf edilerek yabancılardan da bazı işler yaptırırlar ama Allah-u Teala'nın lütfuyla %70-75 işin %75'i bu gönüllüler tarafından yapılır. Bunlar arasında yaşlılar vardır, gençler vardır, çocuklar ve kadınlar dahi vardır. Sonra Celsa günlerinde dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla bu gönüllüler tam Celsa nizamını kururlar, yerine getirirler ve bir coşku ile bunu işlerini yaparlar. Onlar mecbur olmazlar. Şunun için bu iş yaparlar ve her çeşit iş
hiç çekinmeden bütün işleri yaparlar. Çünkü bu Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerinin बड़ा एजाज है hizmetidir ve bu hizmet edilmeli. और साल हर Bu büyük bir şereftir. से चले जा रहे हैं. Bütün bu işler yapanlar için bu büyük bir şereftir ve yıllardan beri yapmaya devam etmektedirler ve güzel bir şekilde yaparlar. कि काम की अहमियत Geleneğe göre celsadan bir hafta önce ben बताता हूँ उस तरफ gönüllülerin görevlerini ve misafirlerin önemini anlatıyorum. Onun için bugün ben bu konuda bazı şeyler söyleyeceğim, ifade edeceğim. Ki hatırlatmakla dikkat çekilir daha fazla. Ve bazen bazı hadiseler ve bazı nasihatler yeni bir coşkuyu yaratır insanlar arasında. Bu özellik dahi yalnız şu anda İngiltere Celsa Salanası'nın özelliğidir. कोई खुसूसियत हासिल है कि खास तौर पर Ve bu celsada çalışan görevlilerin özelliğidir bu. करने वालों को Özellikle हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम bu konuda misafirlere hizmet edenlerin Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın कुछ कहा जाता है. misafirlerine ये इसलिए नहीं hizmet etmenin önemi konusunda bir şey söylenir. कारकुनान Bu şu bakımdan değil के जोश व जज्बे में कोई कमी है. ki İngiltere'de çalışan görevlilerin ममालिक के कारकुनान coşkusunda bir azalma görülmüştür. Hayır. Dünyanın diğer ülkelerinin görevlileri daha fazla coşku ile iş yaparlar. Ve buradakilerde az coşku vardır. Hayır. Bu sebepten değil. इस वक्त Aslı şudur ki İngiltere'nin celsasının önemi dünyanın başka bir ülkede çalışan olan celsaların öneminden daha fazladır. ये जलसा Geçen 27-28 seneden beri bu önem daha fazladır. दुनिया के किसी भी Çünkü bu celsa şimdi alemi bir celsa haline gelmiştir. खलीफा वक्त की Dünyanın hangi ülkesi olursa olsun oradaki celsa salanada जब से पाकिस्तान में halifenin katılması gerekli olmaz celsa salanaya. Fakat burada Pakistan'da celsalar yasak edildiğinden beri पाकिस्तान में bu sebepten dolayı burada celsalar yapılmaktadır. पाबंदी की वजह से Pakistan'da अहमदियों पर पाकिस्तानी अहमदियों पर celsanın yasak edilişinden dolayı खलीफा वक्त के यहाँ Pakistanlı Ahmediler sıkıntıya sokulmuştur मरकज ve halifenin buraya gelişinden ve İngiltere रिश्ता तकरीबन iyi merkez edilmesinden dolayı gelip geçici olarak bundan dolayı आने में इतला söylediğim gibi geçen hemen hemen 28 seneden beri और इसी वजह से celsa salanaya halifenin katılması bir gerekli haline gelmiştir. Ve bu sebepten dolayı dünyanın दुनिया her köşesinden dahi Ahmediler dahi ve gayri Ahmedi misafirler dahi bu celsaya katılırlar. Dünyanın Ahmedilerin ve bizim gayri Ahmedi misafirlerin fikrine göre İngiltere'nin celsası है जैसा कि मैंने कहा şimdi artık İngiltere'nin celsası değil, aksine merkezi celsa salanadır şimdi söylediğim gibi. Ve bunun sebebi de şudur ki halife burada ikamet etmektedir. Onun için या इंतजामात की buradaki düzenlemelerde और यहाँ आने वाले मेहमानों buradaki düzenlemeler daha geniş haline gelmiştir. Çoğalmıştır. Ve buraya gelen misafirlerin beklentileri dahi और यहाँ की biraz daha fazladır. फिक्र ज्यादा होती है. Ve bu sebepten dolayı मेहमानों की hem ben hem de buradaki görevliler मेहमान नवाजी की वजह से जलसे के इंतजामात हर लिहाज से सही हैं. misafirlere tam olarak misafirperverlik yapmaya çalışıyoruz. Celsanın düzenlemeleri her bakımdan en güzel olsun ve bunun için çaba dahi sarf edilir. जिस तरह से की जा सकती है की जाए. Ki en fazla इसी वजह से düzenlemelerde mümkün olduğu kadar onları en iyi şekilde yapalım. Onun için
bazen और bazı durumlarda masraflar dahi fazla olur. Ve İngiltere cemaatinin bütçesi onu karşılayamaz. के अखराजात का Karşılamaz yahut karşılayamaz. जमात ही बर्दाश्त करती है लेकिन Tabii ki celsanın masraflarının çoğu İngiltere cemaati tarafından ödenir. Ancak merkez dahi %30-35 bazen daha fazla masraflara ये मैं इसलिए बता रहा हूँ katılması gerekir. बाज़ दफ़ा ये Bir kısmını üstlenmesi gerekir. Bunu şu bakımdan anlatıyorum ki bazı tabiiyetler hemen derler ki İngiltere cemaati कि यहाँ की जमात की अक्सरियत ne merkez çok fazla yük yükletmiştir derler. Buradaki cemaatin çoğu यही चाहती है fedakarlık yapanlardan, insanlardandır. Ve celsenin bereketlerinden dolayı ister ki, कि वही सब कुछ बर्दाश्त करें isteyecektir ki, umarım ki bunu isteyecek olacaklar ki, bütün masraflar onlar tarafından karşılansın. Ancak bazı rahatsızlıklar yaratanlar rahatsızlık dahi yaratırlar. Ve daha sonra bunun merkezi celsası durumu vardır. Söylediğim gibi onun için merkez dahi görev bilir ki bir kısım bir masrafların bir kısmını üstlensin. Kısacası ben söylüyordum İngiltere'nin celsası dünyanın gözünde merkezi bir celsadır. Onun için buradaki görevliler ve görevlilerin sorumluluğu daha da çoğalmış bulunmaktadır. इस तरह तवज्जो दिलाई जाती Ve ben de ondan हमेशा याद रखें onu önemsiyorum. Ve celsadan önce dikkatleri çekilir. Görevliler hiç unutmasınlar ki bütün dünyadaki Ahmedilerin यानी गैरत जमात की नज़र भी gözü ममालिक से üzerinizdedir ve तौर मेहमान gayri Ahmedilerin gözü dahi करता değişik ülkelerden misafir olarak gelen gayri Ahmedi misafirlerin नज़र arasında büyük liderler olur, saygıdeğer insanlar olur. Onların gözü dahi celsanın düzenlemeler ve görevliler üzerinde olur. रवैये उनके Onun için görevlilerin कामनवाजी के मयार karakteri, onun iş yapma yolları, ahlakları, misafirperverliklerinin जिसके लिए yücelikleri insanın yeteneklerine göre güzelden güzel olmalı. En güzel şekilde olmalı. Bunun için kadın, erkek, çocuk değişik görevlerde bulunan erkek, kadın ve çocukların hepsinin bütün yeteneklerini harcamaları gerekir. जिस तरह Ve daima खास तौर पर बाहर से आने वाले celsadan sonra मेहमान यहाँ के özellikle dışarıdan gelen रहे हैं इस साल भी और हमेशा ये कोशिश होनी चाहिए yabancılar buradaki misafir görevlileri methetmişlerdir. Bu sene dahi ve daima her sene çaba sarf etmeliyiz ki bu seviye asla düşmesin. Aksine her sene seviye daha da yükselsin. Hizmet seviyesi. Müminin adımı geriye gitmez. Aksine ilerler. Daima ileriye doğru gider. बल्कि ऐसी Misafirperverlik जिसका कुरान küçük bir vasıf yahut amel değildir. Aksine öyle bir iyiliktir ki Kur'an-ı Kerim'de dahi bundan bahsedilmiştir. Ve müminler emredilmişlerdir. Hayırlar konusunda ileri adım atın denmiştir. Bir misafirperverlik olur. मेहमानवाजी कर रहा Genel dünyadaki insanları dahi onu yaparlar. Her güzel ahlaka sahip olan bu misafirperverlik yapmakta olur. हूँ लेकिन सवाब का मुस्तहिक होता हो Onun dahi büyük bir önemi olur. लेकिन जब Ve Allah-u Teala'nın mahlukuna hizmet ettiğinden dolayı belki sevaba dahi nail olur böyle. Böyle bir insan. Fakat bir iş yalnız Allah rızası için yapılırsa, kişisel misafirleri olmazsa, akrabaları dahi olmazsa, maddi bir garaz, bir ihtiyaç dahi olmazsa, tam
bir çıkar beklemeden yalnız Allah rızası için misafirperverlik olursa, ev sahipliği yapılırsa Allah katında bunun 2 kat mükafatı vardır. Söylediğim gibi Yüce Allah hem Kur'an-ı Kerim'de misafirperverliği, ev sahipliği hakkında bizim dikkatimizi çekmiştir. Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın bir olayından bahsedilmiştir. Onun misafirperverliğini Yüce Allah özel bir şekilde beyan etmiştir. Misafirler gelir gelmez ilk iş yaptığı buydu ki güzel bir yemek onların önüne koydu. Oradaki duruma göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahiy kendisine gelince ve bundan korku duyunca Hz. Hatice radıyallahu anha kendi sesini duyunca hemen bazı özelliklerinden bahsetti ve dedi ki bu güzelliklere sahip olanı Yüce Allah asla zayi çıkarmaz ve ona nasıl gücenir. Onlardan en güzel bir vasıf Hz. Hatice radıyallahu anh'ın beyan ettiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in misafirperverliğiydi. Onun için misafirperverlik küçük bir şey değildir. Peygamberlerin vasıflarından bir vasıftır. Ev sahipliği yapmak ve Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a özellikle verilen görevler arasından biri bir önemli bir iş misafirperverliktir. Misafirler gelecekler, hiç yorulmayacaksın ve sıkılmayacaksın dendi kendisine. Onun için cemaat dahi bir cemaat olarak ve cemaatin her üyesi, her ferdi bu önemli farizayı yerine getirmekle mükelleftir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam misafire nasıl saygı gösterirdi? Nasıl onu önemserdi? Bir olaydan bu en iyi şekilde anlaşılır. Bir defa hastaydı, rahatsızdı. Mesih Aleyhisselam misafirlerin geldiğini duydu. Hemen dışarı çıktı. Ve dedi ki bugün ben dışarı çıkamazdım. Ancak misafirin hakkı olur. O sıkıntı çekerek gelir. Onun için ben bu hakkı, bu görevi yerine getirmek için dışarı çıktım. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetine gelen misafirler kendi sohbetinden feyiz almak için gelirlerdi ve kendi emrine göre gelirlerdi. Sık sık derdi ki bana gelin. Mesih Aleyhisselam bugün gelen bizim misafirlerimiz yahut gelecek olan misafirlerimiz dahi Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine göre hazırladığı terbiyet nizamından istifade etmek için gelmektedirler yahut gelecekler. Temelini Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın attığı celsaya katılmak üzere gelmektedirler. Ve cemaatin üyeleri elinden gelenlerin bu celsaya katılın dedi Mesih Aleyhisselam. Onun için bu misafirler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirleridir ve bizim için bu bir onurdur. Her görevli için bir onurdur. Bu misafirlere tam olarak hizmet edelim. Onların bir sıkıntıya girmesine izin vermeyelim. Onların bazı beklentileri vardır. Beklentilerle buraya gelirler. Onları yerine getirmeye çalışalım. Celsaya gelen misafirler genellikle celsa için gelirler ve birkaç gün için gelirler. Ondan sonra geri dönerler. Ve dünyanın her köşesinden gelirler. Söylediğim gibi merkezi celsa oluşundan dolayı. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki misafire onun caiz hakkını verin. Ve bu caiz hak Resulullah dedi ki
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 günlük misafirperverliktir yahut birkaç günlük misafirperverliğidir, perverliktir. चंद की नवाजी नहीं थी बल्कि मुस्तकिल मेहमान Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in misafirperverliğinin ölçüsü neydi? Birkaç günlük misafirperverliği değil, mustakil bir şekilde misafirler kendisine gelirlerdi. Rivayetlerde vardır. के घर पर पड़े रहते थे Din öğrenmek için और हजरत her zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kapısında bulunan insanlar उनकी जरूरियात का vardı, bazı insanlar. ख्याल रखा करते Ve onlar Resulullah'ın mustakil bir şekilde misafirleri olurlardı. Resulullah onların ihtiyaçlarını nasıl giderirdi ve onlara misafirperverlik yapardı. Malik bin Abi Amir'in bir rivayeti vardır. गया और कहने लगा O beyan eder ki Resulullah ki adamın birisi Talha bin Ubeydullah'ın yanına gitti ve dedi ki नहीं देख ey Ebu Muhammed, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु sen Ebu Hureyre radıyallahu anh'u हमें इससे ऐसी görmüyor musun? En fazla हम तुमसे नहीं Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Resulullah'ı biliyor. Sizden duymadığımız hadisler ondan duyuyoruz. सुनी है Dedi ki evet, şüphe yoktur. और इसकी O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öyle bizim duymadığı sözler duydu ve sebebi de şudur ki o miskin idi. Elinde bir şey yoktu ve o her zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in misafiri olarak orada kalırdı. घर वाले और अमीर लोग Onun eli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eliyle birlikte olurdu. के पास Biz कभी सुबह zengin insanlar idi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına जिन्होंने bazen sabahleyin bazen de akşamleyin giderdik. इस तरह मुकदम कर दिया İşte bu insanlar idiler. और Dinlerini dünyadan daha üstün tutanlar. Her şeyi unuttular onlar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mustakil misafirleri haline geldiler. इस तरह क्या हाल होता था उनका Bu misafirperverlik hakkında dahi rivayetler vardır. Nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onların durumu nasıldı? नवाजी का हक Misafirlerin bir talepleri olmazdı. Onlar orada yalnız रिवायत है bulunurlardı. Resulullah hakkını verdi misafirperverliğin. Hazreti Ebu Hureyre'den bahsedilmiştir. Onun hakkında bir rivayet vardır. Bir seferinde उस मौके birkaç gün की रिवायत है açlık içinde kaldı. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Bitap oldu. देखी एक Zayıf düştü. घर तशरीफ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun durumunu gördü. वहाँ गए घर में Evine gitti. प्याला कहीं तोहफा आया हुआ था Hazreti Ebu Hureyre kendisiyle birlikteydi. Oraya gidince वसल्लम ने फरमाया orada bir süt vardı. Süt kadehi. जितने भी साहब सोफा बैठे हैं Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ya Ebu Hureyre, ne kadar ashab-ı suffa varsa hepsini getir. और एक दायरे Çağır. में सब बैठ गए Onlar açlık içindeydi. O dedi ki ben gittim. मुझे कहा Bir daire halinde hepimiz oturduk. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki sağdan bunlara içirmeye başla. ज्यादा पहला हक मेरा है Bizzat diyor ki ben öyle bir durumdaydım açlıktan. Ben zannediyordum ki en fazla hak benimdir. मेरे दिल Ve ben süt verirdim onlara. में जाएगा और मैं भूखा रह जाऊंगा Her gelecek insana süt verirken बहरहाल bu bitecek diye düşünürdüm. Ve ben क्योंकि उसको पहले yoksul kalacağım. O kadar rahatsızdım açlıktan dolayı. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir iki yudum aldı. Bereket vardı. Bu bereketten dolayı herkes süt içti. अपना भी ख्याल नहीं फरमाते थे İşte misafirler bunlar idiler. Ve böyle misafirperverlik yapılırdı. Resulullah kendisini बस ये वो dahi düşünmezdi. Onları daha fazla düşünürdü. की वजह से Bu öyle insanlar idiler ki din bilgisini elde etmek için आज इस तरह her şeylerini feda etmiş idiler. Ve mustakil misafirler idiler. Bugün öyle mustakil misafirler yoktur. Ancak हमारे सुपुर्द हुए हैं din gayeleri için, dini öğrenmek için भरपूर मेहमान gelecek misafirler bize verilmiştir. Onun için onların misafirperverliği tam olarak yapmak da bizim görevimizdir. जलसे में शामिल शमूलियत को भी Söylediğim gibi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam celsaya katılmayı dahi dini bir garaz, dini bir ihtiyaç olarak beyan etmiştir.
dini bir दीन हासिल करके gaye की मोमिन और मुसलमान बनने वाले हैं। ki dini öğrenerek, ये मेहमान जो हैं din bilgisini elde ederek gerçek mümin ve Müslüman olsunlar. Onun için bu misafirlere hizmet etmek अलावा bizim görevimizdir. Ve şu bakımdan görevimizdir ki और सुन्नत Allah-u Teala'nın emri dışında Hz. Resulullah'ın sünnetidir ve जमाने में sünnete göre amel etmek bize emredilmiştir. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Bu zamanda ये बड़ा अहम काम किया गया है। söylediğim gibi धन्यवादी करो। Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dahi önemli bir iş yapıldı ki misafirperverlik yapın misafirlere. इस लिहाज से भी हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के काम सर अंजाम दही के लिए Onun için bu bakımdan dahi आपके Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın işlerini yerine getirmek için बनता है कि जो स्पूर्द मेहमान नवाजी का kendisine tam olarak yardımcı olmak için bizim görevimizdir ki उसको भी आसन रंग में बजा लाए। misafirperverlik görevi मसीह मौद अलैहिस्सलाम bize verilen bu görevi en güzel bir şekilde yerine getirelim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın के शख्सों ने भी zamanının misafirperverliğinin bazı olaylarından bahsedeceğim. दफा इनको पढ़ने के बाद Tabi siz daha önce duymuş olacaksınız fakat yine de her seferinde bunları okuduktan sonra सामने आता है। कारकुनान yahut bunu duyduktan sonra बाज़ वाक़यात yeni bir yönü önümüze çıkar. Görevliler için bazı olaylarda da ders olur. बाज़ दफ़ा वक्त की किल्लत की वजह से या किसी और वजह से Bazen काम करने वाले कारकुनान zamanın kıtlığından dolayı yahut başka bir sebepten dolayı खाना खा रहे हैं, çalışan görevliler बाहर हो जाता है, acele ederler. Özellikle misafirler yemek yedikleri zaman onların önünde या उसके सामने बहरहाल मुनासिब misafirinin hoşuna gitmeyen bir tavır takılır प्रोग्राम yahut uygun olmaz. Bazen कारकुन को जल्दी होता है, jalsanın प्रोग्राम शुरू होने वाला işlerinin başlamasından dolayı, programların başlamalarından dolayı görevliler acele ederler ki jalsa başlamak üzeredir. Onun için yemek markide, orada yemek है। तो जो वाक़या बयान çadırında onlar acele ederler ki misafirler yemek yesinler ve gitsinler. Beyan edeceğim hadisede की जो मेहमान नवाजी के जो अखलाक yemek yediren misafirlerin, görevlilerin बयान ahlakı हस्तियाँ खैर nasıl olmalı, ölçüsü nedir? Onun hakkında करते हैं कि beyan edilir. Hazreti Miyan Hayruddin Sihvani radıyallahu anhu beyan eder. Bir seferinde ben Sihva adlı köyümden dolayı Kadiyan'a gittim. Odanın önüne gittiğim zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam orada bazı misafirlerle birlikte yemek yiyordu. नायत बशाशत के साथ फरमाया Ben içeri girdim, selam verdim. आए खाना खाएं। मैं इसको खाना Bana dedi ki gel Miyan Hayruddin, खा चुका हूँ, gel sen de yemek ye. Ben o zaman yemek yemiştim. Arz ettim ki efendim ben yemek yedim. लोग खाना खा चुके थे, Dedi ki hayır tekrar ye. Ben oturdum. लेकिन मेरे लिए यानी हज़रत Yemek bitmişti. İnsanlar yemek yemişlerdi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi yemek bitirmişti. Fakat benim için खलीफतुल मसीह सानी छोटी उम्र Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çaba sarf ederek bana yemek verdi. उनका सालन İkinci halife küçük yaştaydı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte yemek yiyordu. खाए थे कि मियाँ Onun yemek tabağını da benim önüme koydu. Ben yemeye başladım. Birkaç lokma yediydim ki Gulam Muhyiddin merhum birinci halifenin süt kardeşiydi. जो मेरे आगे बर्तन Kacaklar toplamaya başladı sofradan. Acele eden benim önümdeki kapı dahi topladı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunu gördüğü zaman कि मियाँ गुलाम मुहिद्दीन साहब को कि वो बेचारा परेशान हो गया sert kelimelerle onu uyardım ya Gulam Muhyiddin'i. आगे से कहते हैं मुझ में भी ये ताकत नहीं थी, O zavallı rahatsız oldu. Niye bunun önünden tabak kaldırdın? Ben dahi demezdim ki efendim fark etmez diyemezdim. दिया
ben yemek yemiş bulunuyorum diyemedim. और फिर मैंने भी खाना शुरू कर दिया। Zavallı zaten kabak koydu, benim tabak koydu benim önüme. Ben de yemeye başladım. Dedi ki लोग में खाए ben söyle खा लो तब उठाया गया। ben ne zaman söylersem ancak o zaman benim önümden tabak kaldırırsın. Sonunda ben yemeği bitirdim ve tabak kaldırıldı. Bu bir misafir olaydır. Misafir yemek yiyor. Rahat bir şekilde yemek yemesine izin vermeliyiz. Eğer celsa yakın ise, namaz vakti yakın ise कर रहा होता है कि जल्दी जल्दी görevliler dahi acele ederler तो खाने में काफी वक्त मिलना ve terbiyet şubesi dahi çaba sarf ederler ki hemen oradan çıkaralım. O zaman yemek için fazla zaman yer ayırmalı. Eğer birisi geldiyse teselli bir şekilde onun yemek yemesine izin vermeliyiz. Evet, ona söylensin ki namazda şu kadar zaman vardır. Yahut celsanın başlamasına şu kadar dakika vardır. Ama birini zorlayarak acele ettirmemeliyiz. Çabuk ye ve kalk dememeliyiz ve onun önünden tabak kaldırmamalıyız. Bununla misafirperverliğinin hakkı verilmez. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın अपने मानने वालों से क्या तवक्कुआत वापस misafirperverliğinin ölçüsü neydi? जिनका हमें आज भी ख्याल रखना Kendisine inananlardan beklentileri neydi? फरमाया Bugün dahi onun göz önünde bulundurmalıyız. Şu sözünden anlaşılıyor. Ben daima düşünüyorum ki bir misafir eziyet çekmesin, sıkıntı çekmesin. Ben emrediyorum daima. Mümkün olduğu kadar misafirlere rahat verin. Misafirin kalbi bir ayna gibi nazik olur. Azıcık bir darbeyle kırılır. Onun için daha önce ben bir düzenleme yaptım. Ben de misafirlerle birlikte yemek yerdim. Ancak rahatsızlığım çoğaldı ve ben hasta yemeğini yemeye başladığım zaman artık onlarla birlikte yiyemiyorum. Sonra misafirler de çoğaldılar ki yer yetmezdi. Onun için mecburen ben ayrıldım. Bizim tarafımızdan her birisine izin verilmiştir. Kendi isteğini söylesin. Bazı insanlar hasta olurlar. Onlar için ayrı yemek hazırlanabilir. Bu sözde bazı dikkatler bizim önümüze konmuştur. Her görevli bunları gözünün önünde bulundurmalı. के इंतजाम के साथ Yalnız yemek yediren misafir görevliler değil. Her görevli celsanın ile alakalı olan को आराम दिया için bunda bir nasihat vardır. İlk şu ki को आराम देने का मामला mümkün olduğu kadar misafirlere rahat verelim. इसमें आने वाले मेहमान की Misafirlere rahat vermek yalnız yemek kadar değil. इंतजाम की तरफ इशारा है। Gelen misafirin barınması, trafik, parking vesaireye dahi dikkat edilmiştir ki bundan dahi misafirler eziyet çekerler ve şikayetler gelirler bazen. Uzak yerden geldik. Park yeri uzak idi, yürüyerek geldik. Oradaki servis बहरहाल इसी तरह गुसलखानों और düzenleme yoktu. इंतजाम Yahut geç kaldık और सफाई vesaire. Aynı şekilde tuvaletler ve banyolar fazla olmalı, güzel olmalı ve temizlik yapılmalı. लेना चाहिए। टिकट की चेकिंग का इंतजाम Geçen senenin eksikliklerini göz önünde bulundurarak bunları düzenlemeliyiz. Geçiş düzenlemeleri, ऐसा इंतजाम हो gayri Ahmedi misafirler yahut sakat misafirler için öyle bir düzenleme olmalı ki fazla beklememeleri gereksin. Beklemeleri gerekmesin fazla. Küçük çocuklara sahip olan anneler için daha güzel düzenleme olmalı ki acele geçsinler. Yağmurda yahut güneşte. शीशे की तरह Sonra şunu da demiştir, herkes içindir. Bir misafirin kalbi aynaya benzer. Bu nazik kalbe aldırış etmeliyiz. सूरतें मुहैया की जाएं। Eğer aldırış edilirse लेकिन फिर भी अगर कोई ve kolaylık sağlanırsa अपनी तबीयत की वजह genellikle şikayet söz konusu olmaz ama yine de eğer bir misafir जो मुनासिब नहीं kendi tabiatından dolayı şikayet ediyorsa कि सब्र और हौसला
ve öyle bir şey söylüyorsa ki uygun olmayan bir şey söylüyorsa o zaman görevlilerin görevidir ki sabır etsinler ve hafsala ile ona tahammül göstersinler, cevap vermesinler. Özellikle güven security görevlileri tabii ki disiplin görevlidir. Jalsanın içinde dahi, çadırın içinde ve dışarıda dahi aynı şekilde security koruma görevi pek önemlidir ve buna dikkat etmemiz lazım özellikle. Fakat öyle bir şekilde yapılsın ki hiçbir insanın hissiyatını zedelemesin. Hiçbir insan ondan kırılmasın. Eğer öyle bir iş karışık bir iş olursa daha büyük görevlilere götürülmeli. Orada kavga edeceğimize özellikle yabancı misafirlere genellikle yabancı misafirler bilirler ve güzel tavır takınır fakat bazen bazı kimseleri bilmezler. Onlara karşı dahi çok terbiyeli bir şekilde konuşmalıyız ve şu bakımdan olabilir ki herkese karşı terbiyeli davransak ancak o zaman olabilir. Birçok insan celsa görmek için gelirler. Öyleleri dahi olur ki sizin ahlakınızı görünce ondan dolayı dahi onlar etkilenirler. Onun için güzel ahlak güzel bir tebliğdir. Eski zamanlarda sayı az idi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizzat misafirperverlik yapardı misafirlerin ve onlarla birlikte yemek yerdi. Daha sonra sayı çoğalınca bu bir sebep oldu ve bazı hasta yemeği yediğinden dolayı tabiatından dolayı dahi ayrı yemek yemeye mecbur oldu Mesih Muhammed Aleyhisselam ve şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatin sayısı çok genişlemiştir. Çok çoğalmıştır. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı temsilen halife için mümkün değil ki birlikte oturarak yemek yiyelim ve kişisel olarak onunla birlikte halife yemek yesin. Diğer görevliler dahi olur. Misafirlerle görüşmek bu dahi bir görevdir. Diğer görevler vardır. Onun için bu nizam hazırlanmıştır. Ki her şube misafirler için en mümkün olduğu kadar en fazla kolaylık hazırlasın ve görevlerini en iyi bir şekilde yerine getirsin. Halife görev yapanlara güvenir ve her görevli ona göre hareket etmeli. Güvenir halife ki misafirlerin hakkını güzel bir şekilde eda etmekte olurlar görevliler. Onun için her görevli en güzel ahlakını göstermeli, çaba sarf etmeli ve buna pek fazla ihtiyaç vardır. Gelenler dahi bunların hissiyatı olur ki bunlar halifenin yanında yaşayan insanlardır. Onun için bunların her çeşit ölçüleri yüksek olacak ve olmalıdır. İbadet ölçüleri dahi yüksek olur. Hayır ölçüleri dahi, güzel ahlak ölçüleri de yüksek olur. Onun için her görevli düşünsün. Yalnız görevi yerine getirmek onun görevi değildir. Aksine namaz ve ibadete dahi dikkat etmeli. Ve orada da hiç eksiklik yapmamalı genellikle. Tabii ki her zaman bu böyledir. Ve celsa günlerinde buna pek dikkat edilmeli. Diğer hayırlı işlere dahi dikkat etmeliyiz. Güzel ahlak müstakil bir şekildir her görevlinin. Ancak celsa günlerinde daha fazla açık olarak bunun önümüze ortaya çıkması lazım. Nasip ettiğim zaman Rabba'nın celsaları gözlerimin önüne canlanır. Orada celsalar olurdu ve onda halife tarafından bir iki cuma önce Rabba'da yaşayan her Ahmedi
hizmet için ismini ileri vermiş mi vermemiş mi bu nasihatlara dikkat ederdi ve çok çaba sarf edilirdi ve hazırlıklarda bulunurdu. Şimdi durumdan dolayı orada jalsalar olmaz. O Ahmediler, Rabba'daki Ahmediler ve Pakistan'daki Ahmedileri dua edelim onlara. Allah Teala onların eksiklerini de gidersin. Amin. जैसा कि मैंने कहा कि इसमें कोई शक नहीं कि इंग्लिस्तान की जमात हर साल जलसे पर Söylediğim gibi hiç şüphe yoktur ki İngiltere cemaati her sene हर कारकुन इसका हक celsada misafirperverliğinin hakkını vermeye çalışır. Her görevli जब कहा जाता था bunun hakkını vermeye çalışır. वो जलसा सुनाना के इंतजाम से Bir zaman idi ki deniyordu ki İngiltere cemaati celsanın मरकज से sorumluluklarını yükleyemez. Gücü yetmez ona. Ve 4. Halife Rahimahullah'ın hicretinin ilk birkaç senesine kadar bu nizamı yürütmek için diğer cemaatlerden yardım alınırdı. Oradan görevliler gelirlerdi ve yardım ederlerdi size. Şimdi artık Allah-u Teala'nın lütfuyla buradaki görevliler hem üst seviyede hem de genel olarak terbiye edilmiştir ve güzel bir şekilde iş yaparlar. पूरी हो चुकी है लेकिन इस O bakımdan की वजह से मजीद आज bu eksiklik giderilmiştir. और बेहतरी की वजह Fakat bu eksiklikten dolayı मजीद bunun होनी चाहिए iyiliğinden dolayı ve uzmanlığından dolayı şimdi daha fazla her çalışanda bir kibarlık olmalı ve buna daima dikkat edin. रोजाना Allah-u Teala'nın lütfuyla लगता है कि बड़ी Afsar Jalsa tarafından bana rapor gelir her gün. Bundan anlaşılır ki dikkatli bir şekilde her şeye dikkat edilmeye çalışılmaktadır ve iş yapılmaktadır Allah-u Teala'nın lütfuyla. Allah-u Teala bütün görevlilere güç versin ki güzel bir şekilde görevlerini yerine getirsinler. Erkekler, kadınlar ve çocuklar dahi. Bir şey şunu da dahi burada beyan etmek istiyorum. Söylediğim gibi güvene doğru dikkat edelim. Security, कमी नहीं हो सकती ना कम्प्रोमाइज koruma ve bu da çok önemlidir. Bunda लेकिन asla bir eksiklik olamaz. Taviz verilemez. Olmamalıdır da. Ancak şu da vardır. Diğer insanların hissiyatına dahi saygı göstermemiz lazım. Celsaya katılanların. Görevliler dahi koruma görevlileri yasaya göre yasayı ihlal etmemelidir. Kolay bir şekilde nazik bir şekilde görevini yerine getirmelidirler. Onun için yanında misafir getiren Ahmediler को लाना है उनके बारे yahut getirmek isteyenler çaba sarf edenlere de şunu söylemek istiyorum. Getireceğiniz misafirler hakkında önceden bilgi verin. मान लाने वाले Ve bütün görev işler hazırlayın ki sonra görevliler demesinler ki हो तो आने वाला bazı sebeplerden dolayı inkar edemesinler. जानी और एम्बेरसमेंट का बायस बन Şimdi öyle bir durum olursa gelecek misafir için dahi इस बात का ख्याल bir çeşit rahatsızlık söz konusu olur. रखें जिसको नहीं Onun için bunu gözleriniz önünde bulundurun. करनी पड़ती है फिर Çünkü इसलिए पहले ही से इंतजामात hiç kimi tanımıyorsanız onun için daha fazla araştırma yapmamız gerekir. Onun için önceden bu düzenlemeler tam olmalı. ये Ve प्रोसेस है इसमें से पहले गुजर burada eğer tam düzenleme olursa o zaman onları beraberinizde getirin. Ve bu amelden her Ahmedi bunun içinden geçmeli. Önceden. कि इन हदायत के साथ देना जरूरी थी इसलिए Bu talimat görevliler için değil fakat bu öyleydi ki bunu söylemem lazımdı. Ki bu çok önce olmalıydı bu iş. Şimdi bir hafta vardır. Birisi bir misafiri getirmek istiyorsa daha sonra hazırlasın. Sonra ben bazen mektuplar alıyorum. Eğer görevliler inkar ediyorlarsa o zaman görevlilerin mecburiyetini de anlamanız lazım ve şikayet etmemeniz lazım. हल करने की कोशिश करनी चाहिए ताकि Ve görevliler dahi
bu gibi işleri hikmetli bir şekilde etmeye çalışmalıdırlar. Ki bir insan şikayet etmesin ki ve bu güzel ahlakı göstermemiz lazım. Yalnız şunu da açık söylemek istiyorum. Yabancı misafirleri getiren Ahmedileri daima şunu gözlerinin önünde bulundurmalıdırlar ki dünyadaki genel durumlar ve özellikle cemaat hakkında bazı tabakaların düşünceleri ve durumları, tabii ki yaramaz ünsür, yaramaz insanlar çok faaltır, zarar vermeye çalışırlar. Onun için yabancı misafirleri getirenler dahi yalnız ilkel tanıklıklığından dolayı misafir etmesinler, bu konuda saf davranmasınlar. Aksine her bakımdan teselli etsinler ve eski alakası içinde olanları eğer misafir olarak getirmek istiyorsanız ve onlara dahi söylediğim gibi önce irtibata geçerek bütün meseleleri halledin. Sonunda tekrar şuna dikkatinizi çekeyim. Misafirlere ve özellikle Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerinin misafirliğini Allah-u Teala'nın lütfu olarak sayın ve onun için eskisinden daha fazla fedakarlık hissiyle hizmet edin ve yerine getirin. Allah-u Teala her bütün görevlilere bunu nasip etsin. Ve en fazla şu ki dualara çok yönelin. Allah-u Teala celseyi her bakımdan bereketli kılsın ve bütün düzenlemeler tam zamanında tam olsun ve en güzel bir şekilde bütün düzenlemeler görevliler onları yerine getirenler olsunlar. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.